Ében, bonjour azot tout é bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue osi sèt semèn ankor dan lémision ki apèl L'artiste de la semaine. Zordi, an tou ka sèt semèn, l'artiste de la semaine i port in S konm kèlkefoi. É avèk dé pèrsone ki nou rejoin pou parl in pé mizik, pou parl de lèr pasion. Le group i apèl Harmonie. Nou na le plézir d'avoir avèk nou zordi Fabien é Frédéric. Frédéric dabor, in ? Bonjour, koman i lé ? Koman i lé la, ou mèm ? Sa va, Frédéric, la, trankil. Group Harmonie. É apré, Fabien, in ? Ouais, salut. Sa va, Fabien ? Toujour la. Toujour. Alor, le group Harmonie, sé koi se group-la ? Bin, mintnan, sé in ti group ki komans a shanj in pé d'anplèr, nou va dir. Ouais. Ouais, nou la komansé an 2013, shant in ti pé de zouk, in ti pé de mizik par ordinatèr. É la, i fé in an, nou la konsakré anou o séga é nou la rankont dé mizisien ke, bin, la pèrmi anou de fé in pé sak nou yèm, an fin de kont, le vré séga. Moin èk Alex, d'ayèr, mi fé in koukou Alex, lé parti an Frans yèr soir. Ouais. Du kou, voilà, du kou, nou té ansanm é nou lash pa le group, an fin de kont, ouais. Koman sa se fé, zot i pas de la mizik urbèn, in ti pé, in, o séga konmsa, parske lavé poin pèrsone pou zoué dé zinstriman pou zot ou koi, an séga ? Té, bin non, nou zoué dé zinstriman, mé nou navé pa lé moiyin k'i falé, parske sé kan mèm bonpé de budjé kan ou réfléshi bien, fé in mizik an priz de son akoustik. Ouais, ouais. É nou va dir ke, ou koné, kan ou lé étidian, ou na 18, 19 an, bin, lé bonpé pli fasil de fé in ti zouk, an tou ka, tou ke sur lordinatèr. Ah ouais. Avèk in riddim ke ou retrouvé. Ke nou fézé, mé nou fézé, nou la toujour fé nout riddim. Nou la toujour fé. Sepandan, té pli fasil avèk dé plugins a travèr le klavié mèt ke avèk lé mizisien, le studio, lé priz de son, et cetera. Dakor, alor, in. Mé mintnan, shoz lé fé parske Fabien la rejoin azot osi. É Fabien lé mizisien. Ouais, Fabien lé mizisien, ouais. Mé Fabien, ou té la osi dopi o débi oubien ou la revni in ti pé apré ? Bin, moin, ma arivé in ti pé apré, an fin de kont. Ouais. Sé, ma arivé, bin, zistoman, dan la périod ousa nou té komans fé séga. É konm amoin, sé mon domèn. Ouais. Séga, sé out domèn. Laba, ouais, amoin, amoin, sé mizik lokal, séga. Ouais, ouais, ouais. Ou abit Sin-Zil, apré, Sin-Zo, Sin-Zo. Sin-Zo, parske ma konpri ke té abit Sin-Zil é ke séga té son domèn. Non, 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 non. Di moun, tout sa, ma antann, non, fo kroir ke Sin-Zil, néna bonpé de moun i fé séga osi, in. Koukou tout lé pèrsone ki fé séga laba, mé kan i parl Sin-Zil, zénéralman, nou parl plito d'ot mizik. Ouais, ouais, ouais. Mé Sin-Zozèf, laba, i paré ke sé le bèrso dé mizisien, dé zartis laba. Néna in pakèt d'artis laba, du koté du sud, sud sovaz, mé ki na de sovaz ke son non, in, konmsa i di sa, in. Bien sûr. Group Harmonie, lé arivé koman sa ? Ki la désidé ke sa apèl azot Group Harmonie konmsa ? Sa i remont a trè lontan. Nou va dir ke sé gras o papa d'Alex, parske nou navé in group té apèl Harmonie dan le tan. Li la voulu lans anou in pé sur la rout, an gro, é nou la fé nout ti shanson, konmsa, nou la komans fé nout zouk. Nou la déklar anou sou le non du group Harmonie. Ouais. Pi Alex la fé in ti poz mizikal, ma kontinié tousèl. Son papa la arété osi. Nou la kontinié, Alex lé revni, nou la remèt anou dan le séga. Nou la rankont o mèm moman Fabien é Clément. É pi François, kèlkin du sud, in ami anou ke zot studio, koi. Big up, patron. É nou la rankont tout sa an mèm tan. An fin de kont, sété in ti mélanz ke la arivé na pa trè, trè lontan. É nou va dir, i fé apépré in an mintnan ke tout le moun la, nou travay ansanm. Nou la fé in konpilasion mèm. Nou la pou mont in konpilasion, Nout Mizikalité. É nou lé an plin ladan, dan la konpo séga, seggae. É sèt ti konpozision ke zot la fé, in, nora plizièr zartis ki shant dési, oubien sèlman tout lé zartis group Harmonie ? Non, nora plizièr zartis. Ba, d'ayèr, lé zartis du group Harmonie, mé osi dé zartis, dé gran zartis, nou va dir osi, in, dé gars ki vien d'ayèr, dé jan in pé de La Rényon ki la donn anou dé kou d'min, an fin de kont, in. É voilà. Donk, 70 % de la konpi, sé du Harmonie, nou va dir. Nou la ékri, nou la konpozé, nou la propozé o zartis. É apré, na d'ot zartis ki la donn anou in kou d'min, la di, ba, ékout, zot i vien, zot i pas dési. É zot i donn anou la fors, an fin de kont, in. Sa i fé ke i komans a pran in ti form. Ouais, é mi oz kroir ke 70 % de sé morso ke sa mèt dési, ki sort du group Harmonie la, sé du séga. Sé klèr. Té pa tro loin, Fabien. Ah oui, sé sir. É koman sa se fé ke le séga, mintnan, zot i èm sa ? Parske zot na koi, ant 18 é 20 an, 22 an, pétèt, in ? 25. Ah, 25 an, in ? Ouais. Koik 25 an, i komans a avoir in ti pé. Mé sé vré ke kan zot lavé 18 é 20 an, zot té pa ditou, ditou séga. Sé pa ke nou té pa ditou dedan, sé ke té konpliké de fé, an fin de kont, konm mi di aou. Apré, moin, ma toujour èm sa, in, seggae, na group konm Progression, ma grandi an ékoutan azot, an fin de kont. É voilà, koi. Sé asé zafèr ke ma toujour èmé, Kaya, Cayenne, tout sa, an fin de kont. Ouais, ouais. Ma vréman ékouté tout sa. I fé ke Sé kékshoz ke moin la touzour voulu fèr, an fin de kont. Mé nou va dir ke tan ke moin lavé pa lé moiyin de fèr bien, konm mi vé, bin, ma pa fé. Mé la, sèt ané, lé posib, nou pé fèr sak nou vé, sak nou anvi, é anfin, nou démont sak nou lé kapab de fèr, an fin de kont. É zot lé kapab fèr du séga, mizik, bien antandu, mé lé parol, lé tèks, apré, koman zot i fé ? Bin, nou va dir, o tèks, sé moin. Nou va dir ke lé parol, bin, an fin de kont, moin lé otèr, konpozitèr. É pi, lé gars osi, si fo donn la min pou akonpagné ladan, ke se soi dan la konpozision, le tèks, sa i donn osi, é lé zaranjman, fransman, sé lé gars, sé Alex, sé Fabien, sé Clément. É voilà. Dakor, alor, in group ki égzis dopi Harmonie, ou di amoin, a pé pré in an. I fé in an ke nou lé avèk se kolèktif-la, mé Harmonie i égzis dopi 2013. Ouais, dopi 2013, in. Alor, dan se group-la, in, nou la koni aou, Frédéric, Fabien, é Alex, k'ou vien de parlé, mé néna ankor dot pèrsone konmsa ? Ba, ékout, nana Clément, ke lé èk nou an studio. Mé apré osi, nana nout mizisien osi, ke lé gars i akonpagn anou toultan, in, nana Olivier, é nana Brian, sé dé gars ke nou pé kont dési toultan, lé gars i fé le travay vréman, é lé super, koi. Dakor, dakor. É i ariv azot de tanzantan de fèr kèlk sèn, kèlk soiré, kèlk spèktak, koi. Ba, bien sir, ba, nou té Florilège, na kèlk zour. Ouais, ouais. Donk, nou té su la grann sèn, nou la pasé in bon moman. Nou sra bientô le 28 a Sainte-Rose. É nou sra osi le 9 novanm sirtou. Mé in gro plato kan mèm, la fèt safran. Dakor, in. É OK, sak mi propoz, sé ke nou fé in morso tout de suit la, pou ke lé pèrsone i antann rogard anou, i koné kisa zot i lé. Apré nou rovien, nou va parl in ti pé de sé gran plato ke zot sa fé bientô, notaman avèk la fèt du safran, parske na Christian Grondin de lot koté laba. Lé avèk nou osi zordi la, in. Bon, Richard lé pré, moin sa pran la bas. Fabien, aou la gitar, out gitar lé laba la, in ti pé extra plat, out gitar la, avèk dé fil an nilon dési, é non pa an asié, parske i fé osi séga avèk fil an nilon. I fé tout sa. I fé osi. Non, an akoustik, nou la, nou fé tout. Bien sir, bien sir, in. É pi, aou o shan tout de suit, se morso i apèl koman ? Sa, sé Lot koté. Lot koté. Dakor, in. Bin, ékout, lé parti, alor. Alé. Laba lot koté la mèr, loin son bann ti frèr é sèr, li rann ali kont koman lé konpliké. Oui, li pou maziné astèr koman li sa fé pou fé an sort rann son vi pli éré. Tou lé zour fo avansé, san zamé dézéspéré, fé an sort ke li koné ousa alé. É sa san zamé oublié ousa li sort é rann son fami, oui, ankor pli séré. Mé lot koté laba, kan li lé loin tousa, la li pran konsians ki fo li asim son pansé. Mé lot koté laba, kan li lé loin tousa, oui, li pran konsians. La li poura dan fon son kèr la fors pou li avansé. É mèm si an vré li la pèr, li va pa dézéspéré. Oui, sak li fé sé son bonèr, zot i pé dir ali li lé dan lérèr. Li koné ke dan tousala, le pli dir té pou li alé. La li poura dan fon son kèr la fors pou li avansé. É mèm si an vré li la pèr, li va pa dézéspéré. Sak li fé sé son bonèr, zot i pé dir ali li lé dan lérèr. Li koné ke dan tousala, le pli dir té pou li alé. Laba, laba. Oui, lot koté laba, laba, laba. Mé lot koté laba, laba tout lé diféran. I fo li gingn adapt ali avèk le tan, konprann ali. Kan li té dan lignorans, oui, li té kroi ke noré été pli fasil. Pran son kouraz a dé min, mèm si lé pa évidan. Fo touzour pans ke domin tout va alé de lavan. Mèm si rès tousèl lé difisil, mèm si dan son tèt tout lé frazil, li gard le sourir pou fé kroir ke li lé éré. Mé lot koté laba, kan li lé loin tousa, la li pran konsians ki fo li asim son pansé. Mé lot koté laba, kan li lé loin tousa, oui, li pran konsians. La li pou rod dan fon son kèr, é mèm si dir zot i pé dir ali, li lé dan lérèr. Li koné ke dan tousala, le pli dir té pou li alé. Mé la li pou rant dan fon son kèr la fors pou li avansé. É mèm si an vré li la pèr, li va pa dézéspéré. Wi, sak li vé sé son bonèr, zot i pé dir ali, li lé dan lérèr. Li koné ke dan tousala, le pli dir té pou li alé. Laba, laba. Mé lot koté laba, laba, laba. Mé lot koté laba. Ébin, nou lé la ankor, nou la revni, nou la retourné, in, nou la poz gitar par isi, lot gitar par laba, é pou reparl toujour de la mizik, in. Se morso-la, sété inn dé promié morso, sa, oubien sinon, i vien de fé sa tout de suit, la, konmsa ? Sé nout dernié morso, sa, nout dernié morso, sa ? Nou vien de sortir, ouais. Ouais, ouais, ouais. Le 21. Déza klipé, sa ? Oui, lé klipé. Lé klipé. Le klip lé shé nou, sa, in ? Oui. Oui, oui, oui. Konbien klip zot néna la, aktif aktièlman, la ? Bin, nou va kont ke séga pou linstan. Anfin, nou néna dé an séga. Dé. É avan, zouk, nou la u apépré kat, sink. Dakor, alor. Li lé pa di égzaktoman. Ok, ouais. É avèk tout sé morso-la, solman in konpilasion, é fé in album de Frédéric, par égzanp, sété pa anvizazab, la ? Lé anvizazab, oui, mé pa tout de suit. Pa tout de suit. Dabor, nou la konpil nout mizikalité ki sort trè bientô. Nou va dir, sa pa dir in dat parske nou va pétèt pa pouvoir suiv, mé konm... Fin d'ané ? Ouais, lé iminan. Ouais, ouais. Avan la fin d'ané, si posib. Épi, voilà, donk déza sa, nou na pa mal de morso amoin dsi, nou na dé morso d'ot artis ke dé gars ke nou la travay avèk, dé gars ke nou la anvi de montré ke zot lé kapab de shanté. É moin, ma propoz azot dé tèks, ma propoz azot dé konpozision, é banna la aksèp de shanté. Du kou, pou moin, sé in plézir. Sé konm si sé mon album, an fin de kont. Bin ouais, ouais, in ti pé le bébé osi, in. Ouais, voilà. É tout lé tèks sur sèt konpilasion-la, sé d'ou ? Pa tout, 70 %. 70 %, voilà. Voilà, 70 %. É Fabien, ah, ou, la mizik, koman ou la ariv dedan ? Té, bin, papa, maman, le frèr, toujour été dedan. Tout dedan. Ou té bèrsé kan té pti. Voilà, égzaktoman, dedan. Égzaktoman. Parèy Obélix, li la tonm dedan. Ouais, ouais, ouais. Égzaktoman. Bin, sé banna la donn amoin le gou. É konm ma toujour di, bin, ma té tchim, ma té dan la kaz, na séga i tourn. Bin, ma pa le shoi. Pa le shoi. Konm i diré, ma pa le shoi. Ou lé oblizé. Ah, sa mèm. Gingn pa tiré. Voilà, ouais, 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 ouais. É la gitar ? La gitar, la ariv trè tar oubien dopi tan pti mèm ? Té, bin, dopi ma té kolèz, an fin de kont. Ouais. Mon papa la ofèr amoin in gitar. É mon frèr té zoué déza piano. Du kou, li la mont amoin dé troi ti zafèr. É moin mèm, ma la aprann, ma éséy aprann konm ma gagné. Ouais. É o final, la gingn fé in ti zafèr. Ah, hein. Ouais, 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 ouais. Voilà, li vien de la. É la gitar, ou lé séga, oubien ou lé in ti pé de tout, ou lé in ti pé plis klasik osi, ou lé, konm, ouais, moin, mi ariv avèk in gitar, na fil an nilon, ti mi di, bon, lé fé klasik osi, sa, non ? In ti pé d'arpèj, in ti pé tout sa osi. Bin, an fin de kont, pou Joe, le gitar la, na, ma trap su la rout. Sé in moun la prèt amoin, an fin de kont. É dayèr, mèrsi ali, mi pans ke zot i koné, Jean-Roland Miquel. Ah, Jean-Roland. Mé Jean-Roland, pa gingn di, oh, isi, néna gitar, pa gingn isi. Ma di, mi amenn o ka ou. Ma di, mi amenn o ka ou, sé zamé. É, mé moin, plis séga. Plis séga. Ouais. Ah, ah. Plis séga. Dakor. Sa, sé la modesti, sa, hein. Ouais, ouais, ouais. Li fé tout, hein. Li fé tout. Ah, ah, dakor. É i ariv aou osi, Fabien, Frédéric, de shanté in ti pé du reggae, parske ou di amoin talèr, ou ékout in pé pa mal de pèrsone de lékstérièr osi, hein. Donk, ou na osi in influans de mizik, de, voilà, world music, konm i di. Bin, nou va dir ke oui. Apré, ou koné, sinsèrman, mi èm la mizik dan tout sé stil. Nou va dir ke, par égzanp, ou va donn amoin séga, moin na mi stil lokal, moin na le stil de Maurice ke mi ador, an séga. Lokal, mi ador osi. Mé ou mèt Jah Cure, par égzanp, an reggae, bin, mi ador osi. An fèt, mi ékout de la variété, mi ékout de tout. Mi èm lé shantèr a tèks, moin va ékout Renaud, moin va ékout dé gars konmsa, moin va ékout pa mal. An fèt, moin na vréman pa de stil fèrmé, an fin de kont. Dakor. Sé soi moin na in kou d'kèr, soi moin na pa. Sé souvan zartis, dayèr. Ouais, ouais. Ma poz aou in késtion, pétèt k'ou va trouv in pé ridikil ma késtion, mé èske nésésèr d'ékouté d'ot mizik pou pouvoir fèr du séga ? Sa, in vilin késtion, sa. Mi rokoné, oui, mi rokoné. Le pir, sé ke mi pé mèm pa réponn aou. Parske nou va dir ke moin, kom mi fé de séga, bin, moin dan in inivèr, épi sé pétèt osi, mé tèks lé partikilié, an fin de kont. Na bonpé de jan i di amoin sa, ke moin na in fason d'ékrir a ma fason. É pétèt ke si moin la pa parti lékol, si moin la pa ékout Renaud, si moin la pa ékout Progression ou koi ke se soi, moin noré pa u se stil-la, an fin de kont. Ah ouais, ouais, ouais. Kèlkepar, moin na in fason de pansé, in pèrsonalité ki la été fasoné par sak mi ékout. Parske na in vié gramoun, na kèlk zané de sa, mé in vié gramoun fine parti antretan, la di amoin konmsa ke kan li ékout d'ot mizik, hein, ébin, li lès ali influansé, é son séga, ansuit, li shanj son séga, li devien pli modèrn, alor ke li, li la pa anvi ke son séga i devien modèrn, li vé in séga tradisionèl dan tan lontan. Donk, sé pou sa ke li évit d'ékouté ot shoz, pou évité de pa salir son sèrvo, mé dizon d'avoir dé zinfluans sur lézot mizik. É sé pou sa ke zordi, ou voi ke le séga, de pli an pli, i évolu de pli an pli, é i shanj in ti pé lé sonorité avèk dé zinstriman ki ariv. Azot, zot séga, lé koman, zot i vé in séga tradisionèl, ou zot i vé in séga plito dan le move, dan lèr du van. Apré, i dépan, si ou lé morisien, ou va pétèt dir lé pa tradisionèl, si ou lé kréol rényoné, ou va pétèt dir, parske ou koné ke lé Morisien, lé trè tradisionèl, hein, tradisionalis, hein. Banna, zot séga, i fo lé konmsa. Hein, in ti koukou a mésyé Marcelino Chaton. Hein, mésyé Marcelino, hein, le séga, koman i lé, hein ? É alor ke nou, lé Rényoné, nou na plis tandans a customizé nout séga. Apré, fransman, nou, nou lé pa fèrmé. Nou lé, défoi, na in morso, nou voi sa an tradisionèl. Na in morso, nou voi an modèrn. An fin de kont, va dépann du tèks, va dépann de louvèrtir, de lang, an fin de kont, de listoir. É la mizik ki va suiv dèrièr va dépann osi avèk. Dakor, alor. Donk, nou lé pa fèrmé. Nou, nou fé de, an fin de kont, nou la anvi d'éséy de montré nout koulèr, an fin de kont, hein. Nout koulèr, nou, nou lé jenn, nou na 25 an, nou ékout séga, na plin ta d'moun i ékout séga, malérèzman, dan lé pli jenn. É pétèt ke si nou réisi a fé le juste milieu, an fin de kont, avèk dé stil pli modèrn é dé stil pli tradisionèl, pétèt ke nou va gingn réinir tout sa, an fin de kont. Sé osi le but. Dakor, alor. Zot na in séga in ti pé love, se morso-la. Le dézièm morso ke nou sa fé tout de suit la, ansanm. Ouais, bah oui, sé love mèm. Sé love mèm, parske i apèl Loin. Pétèt néna in pé i koné sa la. Ouais, hein. Ouais, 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 ouais. Se morso-la, lé in ti pé in séga, mi koné pa si sé in séga pou dansé oubien in séga pou ékouté. Ou gingn di amoin ? Bah ékout, si zot i fé lé dé, pou moin, lé méyèr. Ouais, i gingn ékouté an dansan. Voilà. Voilà. Ékout, apré, bin, nou, nou va ékout ali an zouan parske frèr Fabien pran son gitar lot koté é moin, ma rékipèr la bas isi, la, épi apré, nou la fé se morso-la. Bin, lé bon. I apèl Loin ? Loin. Dakor, alor. Bin, lé parti. Tou lé zour zot lé ansanm, tou lé zour pou dispité. Apré tout sa zéfor zot la fine fé, non, na rien la sanzé. Ou lé touzour la kan li la bezoin, touzour pré pou tenir son min. Non, ou vé pa mèt ali dan sagrin, mé an vré, out kèr la fini ariv loin, loin, loin de tout sak zot la fine partaz ansanm. Ah, ou son gadé. Mé loin, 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 mé lé dir ali ki pou fini ansanm. Tou lé dé, la fine ariv loin, loin, loin de tout sak zot la fine partaz ansanm. Ah, ou son gadé. Mé loin, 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 mé lé dir ali ki pou fini ansanm. Tou lé dé. Tro de shoz la dépas aou. Zot lamour fine ariv tro diféran. Ou koné ke li èm aou, mèm si défoi ou zoué lindiféran. Zot lé pi dakor si rien, konmsi tout sak ou fé i sèrv a rien. Kan ou éséy tenir son min, ou voi bien, li pran pou pa mèt aou dan sagrin. La fine ariv loin, loin, loin de tout sak zot la fine partaz ansanm. Ah, ou son gadé. Mé loin, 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 mé lé dir ali ki pou fini ansanm. Tou lé dé, la fine ariv loin, loin, loin de tout sak zot la fine partaz ansanm. Oui, ah, ou son gadé. Mé loin, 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 mé lé dir ali ki pou fini ansanm. Tou lé dé. An tou ka, néna in shoz lé sir, sé ke nou, nou lété pa tro loin la, nou la retourné la, tout de suit la, apré se morso-la, pou parl d'ot shoz, pou parl de shoz ki sa arivé trè proshènman, in, é avèk la fèt de safran. Ouais, sé sa, la fèt safran, ouais. Ouais. Nou néna in bon ti plato la, nou va dir le 9 novanm. É nou na la shans d'avoir dé zinvité. Nou na Jean-Roland Michael ki vien avèk nou. Le group Cayenne, in, group KNG. Ouais. D'ayèr, Fabien lé dedan osi, in. Banna sra touzour abiyé an rouz osi. Ouais. Non, bin, se soir-la, mi koné pa si... Fabien, ou sra abiyé an rouz. Ah oui, sa va, nou nora pa tro le shoi. Nou nora pa le shoi. Le soir-la sra Harmonie plito. Voilà. Sra mizisien Harmonie. Ouais, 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 ouais. Du kou, voilà, donk, nora KNG sra la. Nora Carino. Oui. Donk, nou na la shans d'akonpagn ali osi. In, Carino, ki lé le papa de Olivier Brique é de David Brique. Sé sa. Voilà. Nora Laura et Ève osi. Ouais. É nora, moin, nora mé koris, nora moin ki va shanté, nora Marie-Paul é Sandra. Dakor. É voilà, koi, nora le group Harmonie, an fin de kont. Ok. É plis sé zinvité-la, donk sé in onèr, an fin de kont. Mèrsi Christian Grondin, parske sé in gran shans anou, an fin de kont, d'avoir in soiré konmsa. Dakor. An live, konplètman, bien antandu. Sirtou an live é sirtou a Saint-Joseph. De tout fason, la fèt de safran laba la touzour été du live. Sa, sé in tradision ki égzis dopi trè, trè lontan avèk bonpé, in plato avèk bonpé de pèrsonalité odsi, épi apré, vréman, vréman du live laba. In ? Voilà. Mé pou in foi, nou na lokazion d'avoir lé rèn, donk, nou lé kontan. Eh, ok, super. Ok, mèrsi bonpé an tou ka, in, d'èt, fransman, mèrsi aou. Mèrsi aou, oui. Zordi dan sèt émision ki apèl L'artiste de la semaine, zot té zot dé l'artiste de la semaine. An tou ka, le group Harmonie lété l'artiste de sèt semèn, in. Sé in émision ki égzis dopi apré 7 ou 8 an é ki donn la shans tou lé semèn a dé jenn artis, zénéralman, é de vnir fé dékouvrir in ti pé kisa zot i lé. Zordi, le gran piblik, tout le piblik lé avèk nou sur Kanal Austral, la pu dékouvrir le group Harmonie, la pu dékouvrir Fabien, Frédéric é lé zot ke zot la pa vi, zot va voir le 9, non ? In, le 9 désanm, novanm, in. Novanm, le 9 novanm, sé bientôt. A la fèt du safran laba a Saint-Joseph. Lé bon ? Sé sa. Ok, in ti remèrsiman pétèt, zot néna a dir a kèlkin ? Ti, bin, fransman, mèrsi a tout bann mizisien, mèrsi a Clément ki lé pa la zordi, mèrsi a François, zot studio, mèrsi a Christian Grondin. Apré, si fo dir mèrsi tout le moun, sra konpliké. Oui, oui. É par kont, mi fé in gro, gro bizou a mon méyèr kamarad ke lé de lot koté an se moman. É voilà, koi. Dakor. In, Fabien, in ti remèrsiman ? Bin, sé a pé pré sak li la di, in. Mèrsi tout sak i suiv anou déza, sak i èd anou, tout sak i donn anou koudmin tou lé zour. É sirtou, ba oui, big up Alex. Vien alé. Domaz, la pa pu èt la, mé bon, nou va romèt sa. Dakor, alor. É pi, mèrsi a tout sak i ékout anou é tout sak i ankouraz anou, koi, parske, an fin de kont, bin, sé sa le pli gran motivasion. Kan ou fé in podium, ou sort la, ou na ke dé remèrsiman, dé ti mésaz ki di, ok, ba, sété shouèt é ke zot lé présé de revoir. Ba, fransman, na rien de mié. Na rien de mié. Dakor, alor. Ok. Bin, mèrsi bonpé, alor. É mèrsi bonpé. Ok. Alé. Ok, nou té dan sèt émision L'artiste de la semaine. Nou retrouv la semèn proshèn osi pou in nouvèl émision sur Kanal Austral, bien antandu. Alé.